E, aloha hou. So, ʻaʻole maopopo iaʻu inā hiki ke lohe i ka ʻokoʻa o koʻu puana ʻana, ke kani hoʻi o kuʻu leo, kuʻu ʻalelo i ka hoʻopōkole ʻana i i ke kani. ʻO ia ka hana nui o kēia heluhelu ʻana. A pōmaikaʻi nō au ua ʻano pōkole kēia mahele, kēia mahele i i waiho ʻia kēia mahele i koe a no ka heluhelu ʻana, no ka heluhelu ʻana. ʻO ia hana nui nō hoʻi kēia ʻano hoʻokani ʻana. Um, well, kēia ʻano ke kani ʻana me kēlā hoʻopōkole ʻana. But, nānā nō paha kākou i kēia wahi moʻolelo. So, ma ne, ma neʻi nō, hoʻomau ʻia nō a ma ka mea mua, um, aia nō a Puakea a me Muliwaiʻōlena. A ʻo ia ka hoʻohālikelike ʻana i ka nani. ʻOle mai ʻo Hiʻiakaikapoliopele i kēia. Ka mea hoihoi nō hoʻi kēia, ʻōlelo ʻia mai nō a Puakea nui wahine maikaʻi, hoʻohālikelike ai ʻo kāu maikaʻi, a he maikaʻi, a he maikaʻi nō ē, me he mea lā, ke ʻaelike nō ʻo Hiʻiakaikapoliopele, ē, he maikaʻi, a he maikaʻi nō ē. But it's interesting because it's kind of almost like, oh yeah, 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 you're good, you're good. But like inside knowing you're not, you know, that wasn't right. ʻŌlelo ʻia ma nei, ua loaʻa ke keʻe iā lāua nei. Iā keʻe, uh, keʻe is a, uh, let me see, oh, hold on. Pull up this dictionary. Okay. You know, uh, could get default, defect, flaw. But like, so you did this fault to us. Me kēlā pā ka manaʻo ua loaʻa ke keʻe iā lāua nei. Ua loaʻa ke keʻe iā lāua nei. Um, and ʻo ia ke kumu o ke kipa ʻole ʻana. ʻAʻole ʻo lāua nei e kipa aku no ka mea ua loaʻa ke keʻe iā lāua nei. Um, they were flawed in doing that. But like, kana ʻoli, ʻōlelo ʻia, eh, maikaʻi, maikaʻi nō ē. Like, oh yeah, I'm the baddest. Oh yeah, yeah, you're good, you're good. And then, but you don't really believe it. Uh, so people say like LeBron James is great, or even if Le LeBron James is saying, oh, I'm, I'm the goat. But yeah, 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 you're, you're, you're good, you're good. But inside you, anyway, ʻo ia ka mea hoihoi i loko nō o kēia ʻano oli, nā huaʻōlelo o kēia oli, ua hoihoi nō. A, ho hōʻuluʻulu mai nō paha, hōʻuluʻulu mai nō paha ʻo Muliwaiʻōlena, ʻōlelo ana, e kip, e kipa, o kāhea ana, e kipa, eia ka ʻai, eia ka iʻa, aia a mamona, a laila hele. So, you know, hoʻāʻo ʻo ia e hōʻoluʻolu aku iā Hiʻiaka. But, ka mea hoihoi ʻē aʻe o kēia, at least for Hiʻiaka, ʻaʻole ʻo ia e hōʻike pololei ana, ʻaʻole ʻo ia e hōʻike pololei ana, ē, ua hewa ʻoe, kāu hoʻohālikelike ʻana mai no kou nani me aʻu, kou maikaʻi me aʻu. Um, kēia ʻano, ʻaʻole nō, kēlā ʻano ʻōlelo ʻana, ʻaʻole hana ʻia e nā akua, ʻeā? At least for Hiʻiaka. So that's kekahi mea hoihoi. Um, I think Pele did say it. Like Pele was like, you should have laughed. I'm mad at you because you laughed. But this one is like, Hiʻiaka's just like, So, uh, kahi mea hoihoi e noʻonoʻo ai. Um, yeah. Mau nō ka, hoʻomau nō kākou kēia ʻano kahe aku. Hoʻomau nō hoʻi i ke aku nō ʻo ia, ua, so, ua make, make ʻo Muliwaiʻōlena, make ka mokuahine, ʻo ia ka mua ka make e make ai. A laila make nō a Puakea. Ia haele ana nō o lāua, a lāua nei, ʻo ka make akula nō ia o ʻApuakea. Hoʻomau nō ka holo ʻana, a me he mea ʻole a, make nō lāua, holo mau nō hoʻi lāua nei ʻo Hiʻiaka me Wahineʻōmaʻo, Wahineʻōmaʻo. A mea mea mea, maopopo nō iā Hiʻiaka, he waiwai ko kā Kanahau o ka lūʻau. ʻO ia nō kona makemake, ʻeā? Ma kona holo ʻana, he lūʻau, ʻo ia ka mea e hāʻawi aku iā Wahineʻōmaʻo no Hiʻiakaikapoliopele. A na Wahineʻōmaʻo e ʻai. Me kēlā nō maneʻi, ʻeā? Na Wahineʻōmaʻo nō ka mea e ʻai. Hoʻomākaukau iho ʻo Wahineʻōmaʻo, kaumaha. Kaumaha aʻe ʻo Wahineʻōmaʻo i nā ʻaumākua. Hoʻomanaʻo nō paha ʻoukou kēlā ʻano, ʻeā? Kaumaha, ʻo ia nō hoʻi ka pule ʻana. ʻO ia paha ka pule ʻana. Um, to make that sacrifice or offering. A me kēlā nō. A ka mea e kuhi mau ai, i maopopo nō, i maopopo nō paha iā kākou, ke ʻano nō hoʻi o kona kaumaha ʻana. Kaumaha, kaumaha ʻo Wahineʻōmaʻo. And then, ʻai, ʻai ʻo ia. Kaumaha aʻe ʻo Wahineʻōmaʻo i nā ʻaumākua a pau ka ʻai ʻana. And then, ʻai mau nō. Ua kaumaha ʻia nā mea a pau. So, hoʻomau nō hoʻi ka ʻai ʻana. Um, kēia hoihoi, hoʻonuʻu iho nā akua o ia nei, ʻaʻohe pau nō ka, no ka nui launa ʻole o ka lūʻau, ʻoi aku a pākuʻi ka, ka ihu. So, he mau mea ma loko nō hoʻi o kēia hoʻonuʻu, ʻeā, kaumaha, um, ʻo ia nō hoʻi ka, ka offering, so he pule nō paha. Um, hoʻonuʻu, oh, I don't know if it's gonna say that, yeah, nuʻu. Hoʻonuʻu, uh, to eat very yeah, heartily. I just want to show haupa, ʻo ia nō kekahi ʻē aʻe, to eat heartily or voraciously. But uh, he aha kēnā? Hoʻonuʻu a me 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 mea. Oh, hoʻonuʻu nā akua. Hoihoi nō hoʻi kēia. Kohu mea lā, uh, ʻano ua noho nō hoʻi nā akua i luna o Wahineʻōmaʻo. A cause mau nō i koʻu manaʻo, ʻo Wahineʻōmaʻo wale nō ka mea e ʻai ana. Ua pau nō hoʻi ʻo Wahineʻōmaʻo but ʻaʻole i pau ka lūʻau, ka ʻai ʻia. A no laila, hoʻonuʻu mau nō hoʻi ka, nā, ʻōlelo ʻia, hoʻonuʻu nā akua o ia nei. Like they're eating it for her. A pākuʻi ka ʻai. A ʻoi ʻai a pākuʻi ka ʻai. Uh, pākuʻi, a pākuʻi ka ʻai. Pākuʻi, uh, you know, oh, pākuʻi ka ihu. You know? I do try and find pākuʻi ka ihu. And I think it's beaten or spliced or like joined um, or supplemented um, but like heavy scented so like me kēlā nō paha ka ihu ma hope o ka ʻai ʻana ʻeā he ʻai, ʻai nui ka ʻai nui ʻana pau pau ʻole hoʻi ka ʻai ua pau ka ʻai ʻana but ʻaʻole nō pau ka ʻai ka ʻai ʻia ʻai hou mau ʻai mau nō hoʻi a a pau ka ʻai, ʻo ia pākuʻi ka ihu. Anyway, a kēia he mea hoʻākāka, a mea hoihoi loa nō hoʻi kēia. Uh, maneʻi nō hoʻomākaukau ʻo Kanahau, kahi moʻolelo ʻōlelo ʻia ʻo Kaʻanahau, ʻeā. Hoʻomākaukau ʻo Kanahau i kahi moe. Hoʻokaʻawale nō hoʻi me nā wāhine, ʻeā, kēlā lā lāua lā ma kahi ʻaoʻao, koʻu ʻaoʻao, ʻo au wale nō, hoʻokaʻawale kau nō kahi kaula ma waena o, o nā wahi. A kau aʻela ʻo kaula ma waena o nā wahi. A ʻōlelo aʻe, paʻa ke kana, paʻa ke kānāwai. ʻAʻole lāua nō e moe ma kēlā, ma koʻu ʻaoʻao. A, kahi mea hoihoi, pono e hoʻomaka i kēia manaʻo hoihoi loa nō hoʻi kēia. Hele ʻo Kanahau i waho a noho i mua o ka heiau. Hele ana i mua o ka heiau. ʻO ia noho i mua o ka heiau a hoʻi mai e moe. A mea hoihoi nō paha kēlā. Kēlā hana, hana pehea no nā kanaka a pau? He luna anei, he, he, he aliʻi anei nō ʻo Kanahau? ʻAʻole maopopo. ʻAʻole, ʻaʻole maopopo inā he, he, ʻaʻole paha ia he kahuna, he kahu, kahuna o kēlā heiau. Akā, But he did kēnā aku i nā luna, so maybe he's an aliʻi. A ma kēlā ʻano, noho ʻo ia ma luna o ka heiau. ʻOiai he aliʻi nō, hele nō i mua o ka heiau, noho, noho nō a mākaukau ka hoʻi ʻana i ka hiamoe. ʻO ia nō kona wahi e noho ai, ʻeā? E like me ka hana mau o nā o ka wā kahiko. Hoihoi loa nō hoʻi kēlā. Anyway, hele hoʻi mai nō a aia nō ʻo Hiʻiakaikapoliopele ma kona ʻaoʻao a e moe ana a ʻōlelo ʻo ia, Kā, ua pāpā iho nei iā ʻolua, ʻaʻole ʻolua hele ma koʻu wahi, eia kā ua hoʻi aʻe nei kekahi o ʻolua ma koʻu wahi. ʻAʻole ʻo ia me moe me Hiʻiaka, hele ʻo ia moe kahi ʻē. Hmm, hao aʻe a hoʻomākaukau ʻo ia i ka meaʻai. Hoʻomākaukau ana ka ʻahaʻaina. Kāna hana mau i mua o ka heiau. Hele i mua o ka heiau. So, he, he mau manawa nō hele i mua o ka heiau, ʻeā? No kana hau. Hoihoi nō hoʻi kēlā. A laila, haʻalele nō ʻo Wahineʻōmaʻo mā. Hele aku nō ʻike iā Hauwahine. Kēia ʻokoʻa ke ʻano o ka moʻolelo. Kekahi o nā mana, kekahi mana o kēia moʻolelo. Um, ʻo Hauwahine, he mau wahine, aia ʻo ia ʻo Hauwahine me kona hoa, a poina iaʻu kona inoa. But aia lāua e moe ana ma lalo o ka lā. Um, Kohana wale nō lāua, a he ona lole, a he nani, he uʻi nui loa nō hoʻi lāua. A ʻike ʻia nō lāua e e Wahineʻōmaʻo, a ʻōlelo aku ʻo Wahineʻōmaʻo iā Hiʻiakaikapoliopele, E, eia lā nō hoʻi kēia mau wāhine, ʻo ka nani lua ʻole, aia nō lāua you know, ma, me ka lole ʻole ma nā pōhaku. A ʻōlelo mai nō ʻo Hiʻiaka iā Wahineʻōmaʻo, ʻAʻole lāua he mau wāhine, he mau moʻo lāua, e kahe aku au iā lāua, a ʻike ʻia ana nō hoʻi iā, ʻike ʻia ana nō ʻoe, he mau moʻo lāua, e nalowale ana nō lāua, a me kēlā nō ka hana. Kēia moʻolelo nō naʻe, kēia mana, aia nō hoʻi lāua i ka wai, a na lāua ʻo Hauwahine mā i ke a i kēia mea iā Hiʻiaka mā. Oh, actually, hoʻokahi wale nō, ʻo Hauwahine wale nō e e ʻau e ʻauʻau ana i ka wai o Koinui. A ʻike ʻo Hauwahine iā lāua, kāpeku iho nō ka wai, lele aʻe ka manu, pō ka lā, pō, pōʻeleʻele nō hoʻi ka lā. A um, wēwē, a kāhea aku nō, o, ʻōlelo aku nō Hiʻiakaikapoliopele i kahi mea. A koe aku ia nō ka hopena o kēlā. So, we'll see. Okay, mahalo no ka hoʻolohe ʻana.